Tojjhek. Yâ, terus tojjhek. Set. Yâ, ha? Sè molja Bapak Iskamo, mènangka seniman yang berbudaya di wilayah Kabupaten Sumenep Madura. Duh, begitulah penampilan-penampilan, begitu gerakan-gerakan tari tojjhek yang dibawakan oleh sè molja Bapak Iskamo. Bagus. Salèrana sè molja Bapak Kepala Desa Kerta Bârâ'. Sul, jaga, Sul. Sekar Kangkung, lomampaèpon sè molja. Sekar Kangkung dâpa' ka attas panggung, pakalèbun olis nang tengnga. Nang tengnga. Mas, ya Mas, ya ayo sè kaator gendhing. Mon anèka pakalèbun olis. Adhu ngèrèng, adhu ngèrèng, ngèrèng pas ongghâ. Pakalèbun olis nang tengnga. Kaator ngèrèng kaator, ngèrèng kaator. Pakalèbun nyompa bânnè ponapa. Tako'. Mator cangkolang. Iyâ. Para seppo tor para anom. Torè nanatti pasamporna. Lain. Pak Iskamo nèko pon ngirim, napè polè tarètan Hasim, Hasim. Bapak Iskamo. Bapak Hasim. Haji Zino. Osnan ampon ngirim. Oh, satu. Dila Osnan lè' ampon ngèrèm. Arowa jhughân pakalèbun Samsul. Sè molja Tamba'an Kumbârâ'. Du alè'. Pak Eman dhika maddhâ jhâ' nyarè laèn, akompol dhika bân bulâ. Pokok pon andhâ'.